Enero but pendor puraman lekapo. Yaga sacrament vitam haduan rapun laumble. Kaboram haupa berdhaukum berdemen Bakhuid. Kumbabalam kababanikom jumentawan barabor jinom la jinom amen. Enero but pendor puraman lekapo. Yaga sacrament vitam haduan rapun laumble. Kaboram haupa berdhaukum berdemen Bakhuid. Kumbabalam kababanikom jumentawan barabor jinom la jinom amen. Enero but pendor puraman lekapo. Yaga sacrament vitam haduan rapun laumble. Kaboram haupa berdhaukum berdemen Bakhuid. Kumbabalam kababanikom jumentawan barabor jinom la jinom amen. Hagtang pabro khur maram Bakhuid amen. Kukpa jongi umba habaneng long Bakhuid gateng jome kanwan kahima jome kanong kamon jome haga kendel kumba habaneng to ai hingi menta kasin pam jongi kapala kasni bato ma bengi kiring kang jongi umba yurma ke balasnew yangi parvarela mengi shajing penshoy and rate the plaje na kabasnew amen. Kublai ko Maria kabadar kaching ai utrad marphala kerkuya pana bringkente badla kerkuya sabapo chong pau Jisu ko Maria Bakhuid kumi chong blai duai na kata chingi no pop menta berkopor kaching ya chingi amen ngange hau blai upar bor baro unong ha kabeneng berkakhendeu badhau Jisu Christ khun mamarwei chong Utrai jongi, yau balapo namaste Bakhuid, yau balakhan ka Maria Christi, yau shala benya po Pontius Pilatus, lasa narpnaya layab latebya ulahyer shakibayab, kagasni ka balay lamigban matagayab, ulagir shabneng usyong shakamon ublayuk paran borbaro, nang tauan paran bisyar kibigay magibayab, Ngange haman Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid haga chisalaw Bakhuid haga chima bako haga chimipat kadob kachiyong bam chukut amen kukpabam chukut ngatuwa hami kamer kasnam kamen kating long play ukun mai e chome utrai kanrat chungi Jisu Christ mamen bian nagta ki pop chungi bachong kapate kawe Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Namar ka jing shashi tom ko de sa chung u Toisne yangi berkapate barokawe. Mukpabam jukut ngatwa hame kamer kasnam Kamasem kating long play ukun e chomi utrai kanra chingi Jisu Christ barbian nagbata ki pop chungi bajang kapate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Namar ka jing shashi bakor de sa chungo. Toisne yangi berek pate barokawe Kukpa bam chukut Ngatwa hame kamer kasnam Kamasem kating long play ukun mai e chomi Utrai kanra chingi Jisu Christ barbian nagbata ki pop chungi bajang kapate barokawe Namar jing shashi tom bakor de sa chung u Toisne
yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Namaste Shashitam Bakhuid Satangu To isne yangi badbaroha perte Kukparam tukut ngatruahami yakamet berkasnam Kamansim Jingisynei-blei ukun baye tomi Utrai kenrat jingi Ïukharist Padbenbian kapatagi pop jingi Batau kapatay barok kowe Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Kukpabong tukot Wahami yakamet berkasnam Kamansim Jingisynei-blei ukun baye tomi Utrai kenrat jingi Ïukharist Padbenbian kapatagi pop jingi Batau kapatay barok kowe Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal kibashito Namarga Jingisynei-blei Bakhuid Satangu To isne yangi badbapal
berkepang Bashitam. Namarga din Shashitam Mukadesatang U. Toi Sngi berkepang Bashitam. Namarga din Shashitam Mukadesatang U. Toi Sngi berkepang Bashitam. Koble Bakhuid, Koble Ranbor, Koble Imjinam. Toi Sngi Bedekpate Barok away. Koble Bakhuid, Koble Ranbor, Koble Imjinam. Toi Sngi Bedekpate Barok away. Koble Bakhuid, Koble Ranbor, Koble Imjinam. Toi Sngi Bedekpate Barok away. Kalitani jong Jingisynei-blei, ko Jingisynei-blei bakar soy na kasyadam kupabam jukut. Toi Sngi berkepang Barok away. Ko Jingisynei-blei kaburam bakrautam. Ya roy ka jing krau jong mi. Kajubab nga shania hami. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka jimaya bamla sempang. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei kumpoliu bakar soy na kajimaya jong Trinity Bakhuid. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka bamla ban sempang na kipriu di daki angel. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jing im bat ka jing kemen. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka ba khamkor ban ya ka beneng. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka tlogi kam phla bat ka jing phla baro. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thube ka patei baro ka we. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba wan hier sa ka patei ka tur ka tien malawan longdo. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba mi nakrin mong ka dunut u Jisu. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba don hapo dunut u Jisu ba ta bi Jingisynei kham ta mi kinong pop. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Ïukharist Bakhuid. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ha ka ba Sngi ka balang Bakhuid. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ha baptisma Bakhuid. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba penman hok yangi. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba senrane ka jing im jongi. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba kedup yangi kham tam hathmir ka jing ya. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jing im bane chunom. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba rengkat bat ngi haman ki benta ka jing im jongi. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ting du job. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka tiar ka jing kala ka ba mur ki nong pop e donut. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka jing lengok ki angal bat ka jing bom sempang ki rukhuid. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka jing bom la sempang ya ka jing maya ublei. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka ba say yangi na ka jing jenjar baro. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka tolong ka jing suk bat ka jing kemen jongi. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing im ba shisha. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thup ya baro ki mati jong u. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ko pan senge jong baro ki jin thau ublei. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro ngiyo jing isnei. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ko jing tingen mathiang ikto ki balang aman se. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka jing kermen ikto ki badu jing kermen. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ka jing jatha ikto ki ba syam jinjar. Ngashanya kami. Ko Jingisynei-blei ko jing pelait na ki khlam. Ngashanya kami. Ko snamat ko om batoy na ka dunut jong u Jisu ban long ka thame ka Jingisynei yangi. Ngashanya kami. Ko snamat ko om batoy na ka dunut jong u Jisu ban long ka thame ka Jingisynei yangi. Ngashanya kami. Ko snamat ko om batoy na ka dunut jong u Jisu ban long ka thame ka Jingisynei yangi. Ngashanya kami. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us and the people, those who came for prayer. We ask you, Lord, to bless them in abundance. We place before your Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and faithful. We pray for our diocese Longstoil, Bishop Wilbert, and all the priests and religious of our diocese. We pray for the school teachers, students, and their parents. We ask you, Lord, to bless each one of us and all our intentions. We pray for our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. Unite us together, Lord, in your love. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we know. Those who are in the hospital, those who are in the ICU, those who are bedridden at home. Jesus, touch and heal if it is your will. We pray for the childless couples, the jobless people, and all the couples at the point of divorce.
Jesus, extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We ask you, Lord, to bless all the people, especially all people, those we promised our prayers. We ask you, Lord, the people who are suffering because of the natural and man-made calamities, the persecuted Christians all over the world, our brethren who are in Nigeria, Uganda, all the African countries, MP, UP, Gujarat, Odisha, Chhattisgarh, and different states in our country, India. We pray for the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Iran, Pakistan, Iran, America, and all other countries. Jesus, be with them. Have mercy on them. Give them, the Lord, the grace to discern your will. We pray for the soldiers who are guarding our country, India, and on different countries. We pray for the departed souls of our sisters, our congregation, our parish, and all those who are known to pray. We pray for all those who are joining us in this online service. We pray for the young boys and girls, those who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. Once again, surrendering each one of us and all the intentions of ourselves, intentions of the center, the parish, and the school, and our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus, surrendering everybody at your feet, asking your mercy and blessings upon each one of us as we praise together. Hallelujah, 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 Kaburam hak pa berakun meram sem bakhuid. En je ro je mi ko trai Jisu Christ, jinom la jinom amen.